Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Amén, gloria a Dios. Munata radio ist'ukirinaka, aka alwatansti aski alwakiphan sasinawa arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu. Jumanakan jilatama, hermano Lino, Diosan graciap tuqi, siempre sapa sábado willkta qhantatinaka, jumanakataki apasinktan Diosana musq'a arunakapa. Ukhamarakiw aka arst'ata, predikt'ata arunakasti, domingo willkta qhantatinakax repett'askarakiwa. Ukhamax jumanakax suyt'apxamaya, sábado y domingo willkta qhantatinaka. Más que todo, Radio Red Wankani, jay uka tuqina. Ukhamaraki Radio Tercer Éxodo, Diosax bendispan. Ukhamasti munata radio ist'ukirinaka, Diosax jumanakaruxa mayampis mayampisa sanipxama, bendispan, bendispan. Qawqhaninakas suyapxta, qawqhaninakas suyapxta, sapa sábado willkta qhantatinaka. Diosay jumanakarux ch'amañchpan, arunakapampis bendicirakpan. Ukhamaxa, taqi Radio Tercer Éxodo ist'irinaka. Diosaxa kunja munasirisa todavía akaña churaskistu jiwasanakaru. Ukhamaxa, aka alwatanx munaraktanwa jilata Aparicio Ramos Aparicio. Jisa, ukax mä uñt'ata jilata, jupax ist'irïtayna, khaya Perú, Huatallas uka lugarana, ukhanx jupax jakaschixa. Jilata Aparicio, Dios bendispan, jumaru, ukhamarak esposamaru, wawanakamaru, arumt'ansmaw aka alwatanxa, Jesucriston sutiparu, jilata Aparicio Ramos. Batalla, Perú uka lugarana. Dios bendispan. Ukhamarakiw mayampis munaraktan arumt'aña, Argentina lugarana, Argentina lugaranxa, kullaka Agustina Vilma, esposopa, wawanakapa, jupanakaw también ist'arakchistuxa, Argentina markana, ukhamaxa, taqpacha khitinakatixa khay Argentina markanxa ist'apxtaxa, Dios bendispan, especialmente kullaka Agustina Vilma, Diosax jumar bendicitan. Ukhamarak esposomaru, wawanakamaru. Jumanakax isch'ukisipkakim, ukatsti awist'apxarakim, yaqha residentes bolivianos, khitinakatixa también munarakispa ist'aña, manq't'asiña Diosan arunakapa almataki, alman manq'apaw Diosan arupaxa. Ukhamax awist'aña wakisiraki jupanakaru. Bien, ukhamarakiw Brasil, juk'amp lugaranakan ist'ichistuxa taqi aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Dios bendispan ukhamaxa. Bien, ukhamasti, aka alwatanxa, ukhamawa, yasta Diosan sutiparu qallt'asiwaytanxa aka programa, Markaxa mistunxapxam. Bien. Parlt'asisktanwa aka programanakanxa arrebatamiento uka tuqit. Rapto satarakicha, aunque uka arux janim Biblian utjkiti, pero de todas maneras, siemprepuni ukx sata, ¿no? Rapto, ¿no? Pero Biblian jikxatasiwa arrebatamiento, castellanuna. Ukhamax sañ munarakiwa, mä akatjamat aptxäwi, mä akatjamat chhaqtayxäwi. Ukaw sañ munanakix arrebatamiento. Ukhamax pasiritxa, niyawa mantanxa, Nayrïri ukasti arrebatamiento, nayrïri rapto, jay ukham sisnachi Antiguo Testamentona. Sanipxsnaw jumanakaruxa, kimsa rapto, kimsa arrebatamiento utji Mirq'i Testamenton, según Biblia. Ukhamarakiwa kimsa arrebatamiento, kimsa rapto ukarakiw utjaraki Machaq Testamentona. Taqi ukanakwa jumanakampi manq'asiwayañäni aka programanak tuqi. Ukhamax jumanakaxa janiy armasipxamti siempre ist'aña sapa sábado willjta qhantatinaka. Dios ukhamax bendispan, jichhasti muntanwa Diosat mayt'asiwayaña, y jupan ch'amapampiwa, khuyapayasiñapampiwa, ajayupampiwa, Diosan arunakap liyt'asiñäni, ukatsti parlt'asirakiñäni. Nayaxa simplemente muntwa Diosaru katuyasiña. Ukhamarakiya jumasa, nayatakix mayt'arakim, nayas ukhamax jumatakis mayt'araki Diosata. Urapat yanapt'asiñän ukax sinti sumaniw. Ukhamax Dios Awkiru makhatawayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatan may kutimpiw yuspagarsma, khuyapayasiñamata, munasiñamata, jumaxa mä sábado willjta qhantatimpis qhantatiyasipkista. Ukatwa jumar yuspagarsma, akaña todavía churasipkista aka uraq qhana. Alaxpacha kapach luriri Señor Jesucristo, bendismay kawkha chiqanakansa niy ist'apxi aka programa. Taqi aymar laxra parlt'asiri wawanakamaxa. Aka Bolivia uraqina, ukhamaraki Perú uraqina, ukhamaraki Brasil, Argentina, uka chiqanakanwa utji aymar laxra parlt'asiri jilatanaka kullakanaka. Jupanakatakiw wakist'ata aka programaxa. Señor Jesucristo, jumaraki nayarus yanapt'arakita, aka qullan arunakam liyt'aña, arsuña, ch'amañcht'it ajayumampi, jumataw arux, jakkir arux, nayasti mä instrumentokiw, jumar luqtas mä instrumentor uñtat, jumax ukupt'ita, usawayita, aka qullana arunakama arsuñataki. Khitinakatixa ist'apxi jupanakarux bendist'apinma. Jupanakarux ch'amañcht'apinma aka arunakamampi. Dios eterno, ukham sasaw aka alwatanx yuspagarsma, mayisiraksma, mayiraksmawa taqi ist'irinakar bendisim, kawkha chiqanakantix ist'apxi, jupanakar bendist'am arunakamampi. Ukhamaraki khitinakatix aka radion, uka maquinanaks apnaqt'apki, uka jilatanakarus bendist'arakim, tanto Radio Tercer Éxodo ukana, ukhamaraki Perú lugarana, Radio Red Bancani. Jupanakar bendist'am, yanapt'am, Señor. Ukhamat aka arunakaxa arsutañapataki. Qawqhakamay jumax permititäta ukhakama. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan. Ukhamäpan. Bien, ukhamasti Santa Biblia, Diosan Santo Libropa apst'asiwayañäni. Yo creo que pasirix jayt'awaytanwa, qallantarakiyätanwa, primer rapto del Antiguo Testamento, primer arrebatamiento. Khitimpis lurasitaynxa, Enoch, uka chachampiwa, nayrir raptux lurasiwayäna, nayrir arrebatamiento. Ukasti jikxatasiwa Génesis capítulo 5. Mayampi liyt'awayañäni, Génesis 5, ukatsti versículo 22, ukat nayraqataru castellanonxa akham sasaw si Diosan arunakapax. Y caminó Enoch con Dios después que engendró a Matusalén 300 años. Engendró hijos y hijas, y fueron todos los días de Enoch 365 años. Caminó pues Enoch con Dios, y desapareció, porque le llevó Dios. Dios bendispan arunakaparu. Ay ukhamawa aka Diosan santo libropanxa registrata, qillqt'ata, aka Génesis 5, verso 22, 24, ukhakamawa liyt'asiwaytanxa. Kunja nusparkañas aka arunakax, y kunja kusiskayarakis, más que todo creyentenakataki aka Diosana suma musq'a arunakapax. Akanx sarakisa Enoch, jupaxa mä cristiano. Hermanos, hermanas, ¿no? Kullaka, jila. Aka Enoch jupax walja maranakawa Diosar arkatayna. Walja maranakaw jupaxa Diosampi sarnaqawayatayna. Jan qarjasisa, jan pächasisa, siempre Diosampi waythapit. Jay ukhamañasapï aka tiempo creyentenakax, aka tukuy tiempo yusan wawanakapax, Enoch chachjama Diosampi waythapita jakasiskañasax, sarnaqaskañasax. Y kunjamatix Enoch chachaxa Diosampi jakasina, Diosampi sarnaqawayäna, walja maranaka. Jisa. Y de repentekiw mä akatjamata Diosax juparux raptawayxän, chhaqtayawayxän, aka uraqit aptasiwayxän jakkirpach. Seguramente machaqa cuerponi transformata. Enoch jupax janiwa kutkänti utaparu, ni familiapäk uksa, ni pastoräk uksa, ni creyentenakäk uksa, kunalaykutix Diosaw akatjamat juparux mä akatjamat chhaqtayasiwayxäna, apasiwayxäna. Seguramente noticianakan inas mischina, mä chacha chhaqatapa. Inas uka tiempo noticias, inas periodiconakan, radionakan, ukham sañän intindiñataki, aunque janiw ukanakax utjkpachänti seguramente. ¿Ve? Entonces, kunas paspachäna, Diosaw apasiwayxäna. Ukaskänwa nayrïri arrebatamiento, nayrïri rapto jistacha. ¿Ve? Enoch ukax representaskänwa también maysatxa Jesucriston noviaparu, Jesucriston iglesiaparu. Ukax mä ch'iwin, mä uñtasiwiw akax. Además, paqallquwiri Adanatpachaxa, jupax paqallquwiri jathänwa, paqallquwiri wawänwa, jay ukham jisnach, allchhinwa jisnach, jay ukhama, ¿no? Descendencia. Kunatsa paqallqu Enoch, jupaxa aptatäpachäna, porque pasirix niyaw jumanakarux sanipxsma Adán, Adanxaruxa Set, Set ukxarusti Cainán, ukarakïskänwa, ukxarusti Mahalaleel, jay ukham, sucesivamente hasta Enoch, jupänwa paqallquwiri descendencia. Paqallquwiri allchhin allchhipa Adanatpach jay ukham sasnacha. ¿Ve? Paqallquñapän kunalaykutixa mä ch'iwichi ukapachaxa, mä ejemplochi ukapachaxa, paqallquwiri ukañapänwa Adanatpach jakt'anïsipanxa. Kunalaykutix utjiw Apocalipsinxa paqallqu iglesia. Paqallqu angelanaka, paqallqu warawaranaka. Ve. Efesot qalltasina hasta Laodicea. Paqallqu iglesias. Ichax lït'araktanwa cuatro evangelio taypinxa utjarakiwa kunjamatix qillqatanakanxsixa vigilias. Vigilias. Entonces Diosax jutañapanwa janiw primerana, segunda, tercera, cuarta, quinta ukana, jan ukasti paqallquiri. Kunapachatix uñch'ukipkani vigilia sañ munix ukax Diosar uñch'ukipxi. Jisa. Primera iglesia ukana Éfeso tiemponxa Diosaru uñch'ukipxarakïn, suyapxarakïn. Ukaw sañ munarak maysatx vigilia. Jupanakax vigilasipkäna. Aka tiempon jutani sasina. Pero janiw uka tiempon arrebatamientox luraskänti. Ni Esmirna uka iglesia uka tiemponsa. Uka tiempo creyentenakax ukhamarakiw vigilia lurapxäna, suyapxäna. Jichhax Diosaw jutani yasta aptxistaniw ukhama. Janiw tampoco ukankänsa. Jan ukaxa aka paqallqu iglesia, paqallqu edad, paqallqu tiempona, última iglesia, Laodicea. Jay ukanwa arrebatamientox lurasiñapa. Gloria a Dios. Ojalá jumax entiendisma, munat jila, munat kullaka. Janiw utjkit juk'ampi kimsaqallqu, jan ukax paqallqukiw iglesianakax. Paqallqukiw taqikunas parlasi Apocalipsis libronxa. Entonces, Enoch ukaxa séptimo de Adán, séptima descendencia. ¿Ve? Entonces, ukax mä uñtasiwi, mä ch'iwiskanwa, gentil markan kuna tiempons Diosax arrebatamiento, rapto ukx chhaqtayaspa, aptaspa iglesiaparux, noviaparux, aka paqallqu iglesia tiempona. Niyatktanti. Akatjamat mä de repente, juman jan amuyat uru, ukampisa tukuya tiemponktanwa, tukuy urunakanktanwa. Parlt'asisktanwa arrebatamiento tuqit. Jisa. Ukatwa uñjasktan kunjamasa Enoch chacharux Diosax aptasxan, chhaqtäsiwayxan, jay ukhamarakiw Diosaxa iglesiap chhaqtäsxani. Jupan wilapampi jariqat creyentenakax chhaqtayasiwayxan, akatjamat aptasiwayxan. Mä de repente Diosax yasta transformawayani. Machaq cuerponi, celestial cuerponi. Ukhamarak jiwatanakas jupanakax jaktapxani, glorificat cuerponi. Jinakatix creyentenaka uka paqallqpach iglesianx Diosar suykas yasta partiwayxapxi, ikt'kaspas ukham, vigilkasin, vigiliankasin. ¿Ve? Ni primerana, segundana, ni tercera, ni payir, ni kimsir, pusirin, jan ukax aka paqallqu iglesia tiempona. Ukhama qawqha jak'ankis. Aka arrebatamiento, aka rapto jisktan uka. Munata radio ch'ukir jumax kaptamay, ukhamaxa, Enoch jupampiw lurasiwayi, mirq'i testamentonxa como nayrïri arrebatamiento, nayrïri rapto. Diosax bendispan. Jichhaxa, payïri arrebatamiento. Munaraktanwa liyt'awayña Diosana arunakapa. Nayaxa uñacht'ayasinipksmawa Diosan arunakapan qillqt'atäki uk. A ver, sarañaniwa Segunda de Reyes, mirq'i testamentona. Reyes. Akham sasaw qillqt'ata Diosan arunakapax. Jumanakarusti nayax invitanipxsmawa, jumanakax liyt'apxasmawa, Segunda de Reyes, capítulo 2, verso 1 ukkhatpach. Jumanakax liyt'apxasma hasta versículo 12. Nayax solamente lït'aniwa partes importantes. Versículos 11 ukawjitaw lït'axa, Segunda de Reyes capítulo 2 verso 11, ukan akham siw castellanuna. Y aconteció que yendo ellos hablando, y aquí un carro de fuego con caballos de fuego apartó a los dos, y Elías subió al cielo en un torbellino. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Akawjanxa también uñjawaytanwa aka textonx liyt'kasina, payiri akatjamat aptxäwi, arrebatamiento, rapto ukax Antiguo Testamentonxa, aka Elías jupampiw lurasiwayi payiri arrebatamiento. Profeta Elías. Jisa. Profeta Elías jupasti tiempopanxa Israel markaruw juchanakapat qhanañchi. Israel markax saraqtatanwa. Diosan arunakapat ch'usarst'atanwa. Jakkir diosa tupanakax armt'asxapxataynaw. Ukatsti jiwat diosanakarukiw yupaychxapxatayna. Baal, Baal sutin diosaru. Jezabel warmiw ukham uñtayatayna uka tiemponakanxa. Ukatwa Diosax khitanitayna Elías profetaru. Elías profetaxa jupanakarux qhanakwasänxa. Diosaru serviñ munapxstaxa, Diosar serviñäni. Baal diosar serviñ munapxstaxa, Baal diosar servipxarakim. Ay ukhamaw wali fuerte arunakampi uka tiemponx arsuwayäna. Y walja ch'usarst'at creyentenaka, llaphirat creyentenaka, Diosan arupat saraqtata creyentenakaru, pastoranakaru kutt'ayanïnwa Diosana verdadero t'akiparu. Kuna kusiñas. Ukwa luran Eliasax. Ukampis jupaxa khuri chiqan aka chiqan qhanañchawayäna, aun reyerus qhankatän juchapata, aun reyin esposaparusa Jezabel ukarusa qhankatarakïna. Kunjams jupax jiwani. O Diosaxa Elías jupan lakapatxa profetizänwa que Jezabel ukaruxa anunakaw manq'antani, anunakaw wilaps laqhuni, anunakaw wilaps jallq'athapini. O uka profecianakaw Diosan ajayuptuq Eliasax wali ch'amampi, wali qhurumpi arsuwayäna tiempopana. Jisa, jisa, munat jila, munat kullaka. Aka tiemponx necesitan ukapaspa Elías, porque aka tiemponxa walja creyentenakawa ch'usarst'apxi, walja creyentenakawa llaphir tukuwayxapxi, walja pastoranakawa Diosat sitiqtawayxapxi. Llakiskaya, llakiskaya tiemponakaruw purtanxa. Aka tiemponx necesitanwa también mä Elías Diosan thakiparu kutxatayxañapataki. Llaphirata, saraqtata, ch'usarst'ata creyentenakaru Diosan aruparu irpxatxañapataki. Diosaru wal yuspagartan, porque utjiw mä promesa. Según Malaquías capítulo 4 verso 5. Según Mateos capítulo 17 verso 11. Ukan qillqatawa Diosan arunakapan que Eliasaw jutañap nayraqatx ukaw taqi kunas chiqpachapin chiqatatayani, ch'usarst'atanakarus kutxatayani, apostolunakan sarawipat sarawir, yatichawipat yatichawiru. Ukaw sañ munix castellanunxa restaurará. Porque aka tiempokamaxa walja creyentenakawa Chiqpach diosan thakipatha ch'usarst'awayapxatayna. Chiqpach diosan arupata ch'usarst'awayapxatayna. Khä tiemponjam kawkiritixa primer Elías urunakapanjama Israel markax kunjams ch'usarst'äna. Ukatapï diosax khithanïnx profeta Eliasarux. Janiw facilak Eliasarux katuqapkänti. Solamente ajllitanakaw katuqän ist'äna. Mayoriasti janiw ist'apkänti. Peor todavía, Jezabel, rey Achab jupan warmipax arkanaqänwa Eliasaruxa jiwayañataki. Kunja llakisiñas, kunja llakisiñas ukax. Jisa. Janikipiniwa chiqpacha diosana arup arsurinakaxa katuqatäkiti. Uñistakipuniw, jisk'achatakipuniw. Falso tratat ukham. Ve. Pero ukampisa Eliasax diosan munañaparjama trabajopxa phuqawayiw, ministeriopxa phuqawayiw. Kunapachatix yasta ministeriopax yasta phuqatäxäna diosana yanapt'apampi diosan voluntadaparjama, jupaxa sarxañapanwa diosan jak'aparu. Jay ukathaw mä urux Eliasaxa Eliseompi sarkasina, Jordán jawer makhatkattasina. Derrepentekiwa kunjamatix liyt'awaytan Segunda de Reyes capítulo 2 verso 11. Derrepentekiwa o alaxpachatx saraqanitayna. Ukasti nina carro, nina caballonakamp jiyt'ata, nina carroza, nina axkir caballonakampi jiyt'ata. Diosan awtupa, diosan carropa. Diosax uka nina carroxata, nina caballonakxatwa profeta Elías ukarux yasta aptasiwayxi. Ve, aptasiwayxi. Jakkirpach apasiwayxi. Kunja ukax kusiskayas. Thakisarkataki. Jordán jawir makhatas yasta Eliseomp panin sarantaskan. Y derrepentekiw diosax profeta Eliasaru nina carronakxata mä akatjamat chhaqtayawayxi, aptasiwayxi. O ukax kunja kunja nusparkañasa. Diosan utjpachati nina carronakapaxa? Jisa, utjiwa. Utjpachat diosanx nina caballonakapa? Jisa. Jisa, utjiwa. Diosanx nina caballonakapa, nina carronakapa. Diosax yuspagaratapa. Jichhürux cienciax uñjiwa. Cienciax siwa platillos voladores extraterrestres jay ukham. Pero janiy atipkit kawkhat sutpach khitïpachas. Janit diosan carronakapäki? Janit diosan angelanakapäki? Jupanakax jutapxiwa como mä uñakipiri, como mä espía. Ve, como mä investigador kunas pasaska aka uraqxanxa. Yasta taripañataki. Ve. Entonces Elías profetawa, Elías profetampiwa payiri raptux arrebatamientox Antiguo Testamenton lurasi. Gloria al Señor. Kusiskayawanicha. Jisa. Inas jan jumax ukham entiendkstat. Pero ukhamaw qillqatanakanxa. Enoch uka primerox aptataxa, ukxarusti Elías ninakarxata jakkirpach, gloria a Dios. Kun jakusiñas. Diosax yuspagaratäpan. Bien, ukhamaxa munaraktanwa Diosarux yupayst'awayña mä q'uchumpi, mä alabanza, mä yupaychawimpi. Ukhamax jilata técnico, mä q'uchuy ukhamax uskt'awayma, ukamp Diosaruxa yupayst'awayañäni aka radiotpach. Dios bendispan, ukat continuaskañän juk'ampi. Amén. Gloria a Dios. Kunja sumas uka yupaychäwix. Una mirada de fe es lo que puede salvar al pecador. Solamente mä iyawsäwimpi uñtäwikiw suficiente. Munata radio isch'ukiri, de repente jumaxa primera vez ist'asksta aka programa, Diosaw jumarux también jawsasktam. Tal vez jumax janir todavía katuqkstat Señor Jesucristoru, chuymamaru qhispiyirimat. Kunjamati aka q'uchux ist'awaytan, solamente iyawsäwimp jumax uñtasma. Uka Cristoru, uka Diosaru, alaxpach akapach luriri uka Diosaru. Jumax qhispiyatäsmaw. Janiw kuna lurañamäkisa. Diosaw taqikun pagawayxi. Juman jiwañam jiwi. T'aqhisiñam t'aqhisi. Jumaw jiwañamänx, pero Diosaw juma lanti jiwawayi. Oh, Diosax alabatäpxan. Solamente jumarux wakt'atamwa aceptañama Jesucriston sacrificiopa. Iyawsañampi jumax uñtañama de que Cristow manunakamp pagawayi. Cristow wilap wartasi, juman juchama t'axsaqañataki, jariqañataki. Solamente jumarux wakt'atamwa aceptañam, iyawsañamp uñtañama. ¿Ve? Ukatwa tratasi uka q'uchux, una mirada de fe es la que puede salvar al pecador. Jisa. Janiw kuna lurañasäkis. Solamente iyawsäw tuqi aceptañaw Jesucriston sacrificioparu. Qhispiyatañataki. Dios bendispa. Ukhamax, munata radio isch'ukirinaka, payïri rapto, payïri arrebatamiento lurasiwayataynawa mirq'i testamentonxa profeta Elías jupampi. Kusiskayaxaya. Jisa. Elías ukaxa nina carrot aptatäxatayna. Nina caballonakaw jit'atayna uka carro. Jisa, diosanx utjipï ukhama nina carronaka, nina caballonaka. Be, jisa. Janiskrikam. Por ejemplo, paspa Segunda de Reyes ukan jumax liyt'ata, capítulo 6. Mä uruxa profeta Eliseo juparuwa sirio ejércitonakax caballonakampi q'al ejércitompi muyuntatayna. Eliseor tal vez prisionero katjañataki, quizás jiwayañataki. Kawkhantix Eliseox alojatan sirviripampi, sirviripasti Giezi satanwa, mä waynito. Jupampiw seguramente mä utan samart'askäna. Entonces enemigox uk yatisinxa munapxänwa Eliseoru katuntañ prisionero, tal vez jiwayaña. Jupanakax amtapxän wali ñanqha. Y kunapachatix alwa willjta qhantati Eliseon sirviripax Giezi waynitux, yast ikitat sartäsin jupax anqar mistatayn. Y jupax uñjataynawa: O, taqi tuqit yast muyuntata enemigompi, caballonakxata, soldadonakampi, lanzanakas apt'ata. Uk uñjasin jupax walipuniw llakthapisitayna, inas warartatarakchïna, porque ukhamaw qillqat akanxa. A ver, liyt'añani. Segunda de Reyes, capítulo 6, versículos 15. Ukanx siwa: Y levantándose de mañana el que servía al varón de Dios para salir, y aquí el ejército que tenía cercado la ciudad, con gente de a caballo y carros. Entonces su criado le dijo: Ah, señor mío, ¿qué haremos? ¿Ve? Eliseon sirviripax Giezi waynitux yasta utat mistasin jupax uñakipi, uksa aksa, kawkhantix, kawkha markankapkantix, yasta q'al caballonakampi, enemigox soldadonakampi total muyuntat, ukat sustjasi, ukat siwa: A, tatay, a, diosan jaqipa, enemigo q'al muyuntist, inas katunchistan ni jiwaychistan. Jupax ukham wali llakt'ataw awisi kutinti utaru kawkhankantix profeta Eliseo ukaru. Pero jichha kamsis Eliseox, versículo 16. Y él le dijo: No hayas miedo, porque más son los que están con nosotros que los que están con ellos. 17. Y oró Eliseo y dijo: Ruégote, oh Jehová, que abras sus ojos para que vea. Entonces Jehová abrió los ojos del mozo y miró. Y aquí que el monte estaba lleno de gente de a caballo y de carros de fuego alrededor de Eliseo. Gloria a Dios. Ve, janchi nayrampix janiw uñjkataynti. Eliasan sirviripax Giezi waynitux. Jupax uñtan solamente janchi soldadonaka, janchi carronaka. Ve, q'al muyuntat. Ukat jupax llakthapisitayna. Pero profeta Eliseosti Diosat mayina. Porque jupax profetkankañapanx yatxan uñjxanwa. Y jupanakarux también muyuntaskatapa nina carronaka, nina caballonaka. Pero sirviripax janiw uñjkänti. Ve, jichhürux Diosax jak'amankaskiwa. Diosan angelapas jak'amankaskiw, pero janiw jumax puedktat uñjaña. Porque nayramax uykhuntatawa juchampi, costumbrenakampi. Ukatapï Laodicea iglesian mensajepax Diosax six juykhütawa, q'alalätawa. Jisa, walja creyentipki, creyentip siskis. Jupanakaw aka tiemponx todavía juykt'ata, todavía q'alalapxi. Janiw isthapitapkit Diosan arunakapampi. Janiw jupanakax nayranchatäkit. Janiw kulir yuqullamp jawt'atäkit nayrapax. Kunja llakiskañas. Jay ukhamanwa Giezi waynitux Elías, Eliseon sirviripax. Kunapachatix Eliseox uri Diosat mayi, Eliseox sänwa: Dios Tat, aka sirvirixax janchi nayrampi janchi caballonaka, janchi ejercitonak uñjix, ukat sustjas, ukat jupax yast warari, ukat jupax jalantani, o warart'asis. Eliseox sänwa: Tatay, llawiram nayrapa, coliriomp jawt'am aka sirvirixaru, ukat jupax uñjani. Qawqhas juman caballonakamax utji, nina caballonakamax, nina carronakamas. Ukaw nanakarux enemigot sipans juk'ampi jila muyuntasipkitu, sänwa profeta Eliseox. Ukham Diosar mayin oracionapan. Ikunapachatix Diosar mayinx oracionap tuqi, Diosax khuyapt'ayasïnwa Giezi waynituta, ukatsti nayrap jist'aräna. Ikunapachatix mayamp uñtxänxa, yasta nayrapax llawirataxan, coliriomp jawt'ataxan Giezi waynitunxa. Entonces janiw jupaxa jichha kutinxa janchi caballonaka, janchi ejercitonak, soldadonak uñjän, jichhax uñjän jupaxa nina carronaka, nina caballonaka, gloria a Dios. Ve, Diosanx utjiwa nina carronaka, nina caballonaka. Jay ukxatwa profeta Elías ukaxa aptataxi akirpach. Kun jakusisiñas. O munat jila, munat kullaka. Ukhamaspawa, tal vez ukhamaspawa. Diosax ukhamaw markapar rikuxaspa. Nina carrjata, nina caballxata. Ukax Diosan asuntopaw. Kunjamay apchistani, pero utjaniw mä arrebatamiento. Jak'ankiw, aka paqallq iglesia, paqallq edad tiemponkiwa. Jisa, porque akaxiw tukuy tiempox. Y Diosaxa, kunjamatixa Tesalonicenses libronx pasirinakax liyt'awaytanx, capítulo 4, verso 17, 18 kawjanakanxa. Paspa Diosaw saraqtanin. Ve, iglesiap recoger, noviap recoger, arrebatamienton, rapton aptxañataki. Jisa, khitinakatix suyaski, khitinakatix velaski, uñch'ukiski. Kunjamas Enoch chachax Diosar, Diosampi siempre sarnaqaskän, Diosampi sarti, Diosampi jupaxa ikinti, Diosampi trabajonkis, Diosampi taqi tuqinki. Bibliax siwa: caminó pues Enoch con Dios y desapareció, gloria a Dios. Ve, ukhamarakiw profeta Elías jupax Diosampi sarnaqäna. Diosan arunakapar p'achita. Diosan arunakapa qhanañchäna jan asxarasa. Jupax janq'urux janq'uw sänwa, ch'iyararusti ch'iyaruw sänwa. Ve, ukata ministeriop tukt'ayxasinxa, Diosax rikujisiwayxi. Wiñay utan samart'xañapataki, gloria a Dios. Nina carrjat, nina caballxat. Eliseox uñjän ukat jupax arnaqi: Padre mío, Padre mío. Carros de Israel y gente de su caballo, kamsänsa. A ver, a ver, a ver, liyt'awayañäni. Eliseox yasta. Eliseompix sarantaskchïnxa. Ukat Eliseokipï quedxix. Akan versículo 12, Segunda de Reyes, capítulo 2, 12, ukanxa siwa: Viéndolo Eliseo, clamaba: Padre mío, Padre mío, carro de Israel y su gente de a caballo. Y nunca más le vio. Ve, Rasunawa machaq testamentonx six, arrebatamientonx. Kunapachatix ukax lurasiwaykani, paniniw pampankan siwa, mayniw jaytjatani, mayniw aptatäxani. Paniniw mä piqañan piqaskani, mayniw jaytjatani, mayniw aptatani. Paniniw ikiñankaskani, mayniw jaytjatani, mayniw aptatani sipï. Janit ukhamäkarakinxa Elías tiemponxa? Eliasampi Eliseompix juntuw sarantaskäna. Pero ichaxa Eliasaw aptatäxanxa aka arrebatamienton nina carrojat, nina cawallxat. Eliseowa jaytjatarakïnxa. Janiraw todavía tiempökänti jupataki. Munata radio isch'ukiri, ukhamaxa payïri rapto, payïri arrebatamiento mirq'i testamentonxa profeta Elías jupampiw lurasïnxa. Kunja kusiskañas. Ukhamaxa munat amigo, utjiwa Diosan iglesiapataki mä arrebatamiento, mä rapto. Ukasti akatjamatwa lurasini. Akatjamatwa Diosax wawanakapar aptasxani. Enoch chacharjama, profeta Elías kunjamas aptatäxänxa, jay ukar uñtata. Porque taqi akanakaxa mä ch'iwiskiw, mä uñtasïwiskiw, kuntix paskän ukxa. Jisa, munata radio isch'ukiri, munata jilata, jumax taqi chuymampi suyt'am, Enoch chachjama, uraskam, asistim culturu, liyt'asim Diosan arunakapa, ist'am aka glorioso mensaje. Diosaru katuqstax qhispiyirimat chuymamaruxa. Jumax ukxaruxa arrepentisim, ukatsti bautizasim uma tuqi. Kunjamatixa Hechos capítulos 2, versículo 38, ukan apóstol Pedrox Pentecostés alwax arsuwaykana. Qullana jayu bautismo katuqxasinxa, jupax sawayänwa: Arrepentisipxam, arrepentios, y bautícense cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados. Gloria a Dios. Arrepentisipxam, ¿se ve? Arrepentisipxam. Ukatsti bautizasipxam umana Jesucriston sutiparu juchanakamat perdonatañataki. Ukatwa jumanakax Dios tuqitxa mä regaljam churatäxapxäta. Ukasti qullana jayu, qullana jayu. Gloria a Dios. Jisa, munat jila, munat kullaka. Jichhürux también waljaninakaw todavía uma bautismo jan creepkiti. Waljaninakaw todavía uma bautismo lurapxchisti, jupanakax kimsa sutir bautizapxi. Pero bautismox lurañawa Señor Jesucriston sutiparu. Porque Diosax jaytawayiwa cuatro evangelio taypinx, sarapxam, yatichanipxam, parlanipxam aka glorioso evangelio. Jisa, khitinakay asipchini, ukanakasti bautizatäphan Awkina, Yuqana, Ajayuna sutiparu, siw qillqatax. En el nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Jisa. Jichhaxa ukanxa mä imantat yäw ukankänxa. Porque Awkixa janiw sutïkiti. Yuqasa tampoco janiw sutïkiti. Ni Qullana Jayusa sutïkiti. Uka kimsanina, Awkina, Yuqana, Ajayun sutipaxa Señor Jesucristo satawa. Ukathaw apóstol Pedrox, porque jupaw katun, juparuw Diosax churanxa alaxpach qhapax reino llavinak. Ukatwa Pentecostés alwax, según Hechos capítulos 2 versículos 38, ukarjamax jupax llawirpay. llavirpay. Ukat jupaxsi arrepentisipxam, ukxarusti bautisasipxam umana Señor Jesucriston sutiparu. Gloria a Dios. Kunja kusiskayas ukax. Jaqi ukanakax imantatan ukampis aka tukuy tiemponwa ukanakaxa qhanaru apsuta Diosan khitanitap tuqi. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, aka alwatanxa jumanakarux palt'anipxsmawa mä kutimpisa. Payiri rapto, payiri arrebatamiento, payiri akatjamat aptxawi. Khitis partininxa aka payiri arrebatamiento, rapto ukanxa profeta Elías. Nayririk ukasti Enoch, payirik ukasti Elías. Jisa, Dios mediante, si Diosax todavía permitistani, jutiri programanwa purirakañäni kimsiri rapto Antiguo Testamentona. Ukhamasti munata radio ch'ukiri, Diosax jumaru bendispan, walik jumax suyta, walik aka alwatans ist'ta, jumaxa ist'awaystaxa aka arunaka, aka radio tuqi, jumax yatiyarakimay, vecinomaru, amigomaru, jilataru, kullakaru, awist'am. Jupanakaxa ist'apxañapataki aka Diosan arunakapa. Munata radio ch'ukiri, munata jila kullaka, jumax amuythapisim, sarthapim. Aka tiemponwa Diosax jumarux art'asinkta, markaxa mistunxam sas, kawkhat mistunim sis. Jumax mistxañamawa sistemas jaqinakan lurt'ata kamachinak taypita. Jaqinakan sistemapat mistxañama Diosan sistemaparu. Jisa, jichhürux waljaninakawa llaphirawayxi creyentenakax. Waljaninakawa chiqa Diosar arkañäkwanakatx yast saraqtawayxapxi, qarisxapxi, llaphirxapxi. Ukat Diosax aka tiempona jawsaski may kutimpi kutt'axañasataki apostolonakan yatichawiparu, apostolonakana sarawiparu. Ukatakiw Diosax aka tiempon khithani mä mensajero, paqallqu ángel, mä mensajempi Diosan markapataki uka aruwa qhanañchasiski, uka aruwa parlasiski, aun aka radiotsa munata radio ch'ukiri. Ukhamaxa Diosax bendispanaya. Jutiri programanwa todavía juk'ampi aka arrebatamiento uka tuqitxa parlt'asiskañän jumanakampi. Jumanakan jilatama hermano Lino, Diosampikiya sasaw saniwayapxsma. Ukhamasti mä jutiri programkamaya, Dios mediante. Ukhamäpan. Gloria a Dios. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.